Суьйре ду, хьоьжуш накъостий. Оха дӀахьо «Нохчийн эпсарш» аьлла йолчу циклера рогӀера передача. Тахана со волуш вена нохчийн эпсар, полковник Эльсункаев Хан-Солта. Хан-Солта, хьо марша вогӀийла. Делера марша хуьлда. Хан-Солта, дика догӀу со волуш вена. ХӀокху метте, со волуш баьхкинчу накъосташка, эпсаршка аса гуттар а хотту, хьо хьенан мичара ву олий? Мичара ву хьенан? Со, муха эр ду вай, тхан дай бистар бу. ТӀаккха Галити олуш Нажи-Юьртан районехь цхьа юрт ю ГӀалит. ТӀаккха цигара охьабаьхкина эццахь. ГӀалит олу цунах? ГӀалит олу цунах. Со цигара ву, но ван Киргизехь вина. Араван, Ошская область. Массо а дара вай цигахь дина. Да, да. Хан-Солта, суна хаалур дара хьо дуьххьара эпсар хилла хьуна дагадара. Хьо муьлхачу училище вахара деша, мичахь чекхъяьккхира, маца чекхъяьккхира иза? Хьамзат, со школехь доьшуш волуш дуьйна, зим волуш дуьйна, технике чӀогӀа интерес йолуш вара со. ТӀаккха четвёртый классехь цхьаммо сайна гайтина а доцуш, цхьаъ схема а доцуш, аса айса электродвигатель придумать йина, запустить йинера аса. ТӀаккха 4 вольт с половиной цхьа батарейкаш яра, советан долчу хенахь, плоский йолуш, квадратный алара царех. Оцу тӀехь оьцуш хьовза хьо уьш. ТӀаккха потихонечку и радио чӀогӀа цуьнан интерес йолуш, тӀаккха детекторный приёмник аса дуьххьара, тӀаккха усилитель низкой частоты, иштта тӀаккха оцу радиотехнике чӀогӀа интерес яра сан. И бахьана долуш армехь вахара, армехь кхаа шарахь эскарехь гӀуллакх дира аса. Эццара дӀа, Ульяновское высшее военное командное инженерное училище поступить дира аса. 1969-чу шарахь. ТӀаккха эццахь экзаменаш дӀаелла дика чекхвелира со, цигахь деш чекхваьлча, юха, эпсар звание елира суна лейтенант. ТӀаккха, служить дан город Будапешт цига хьажийра со, Венгерская Народная Республика, на должность командира взвода. Иштта доладелира сан эскарехь дан дезаш долу гӀуллакх. Венгрехь мел Ӏийра хьо? Сан чӀогӀа мечта яра, не только вот, только техника. Но тӀаккха уже дийзира суна и командование в войсках связи. ТӀаккха, естественно, чтобы дальше двигаться, нужно было закончить военную академию. А со, ханна уже кхо шо армехь даьккхина ма ванера со училище. ТӀаккха в академию принимали, эцци дӀаоьцура, 29 шо кхаччалц бен дӀа ца эцара академия. ТӀаккха как раз сан и возраст предельный яра. ТӀаккха цундела кхаа шарахь Венгрехь служить дича тӀаккха академия поступить дира ас. Академия, цӀе хӀун яра оцу академия? Военная ордена Ленина Краснознамённая академия связи имени Семёна Михайловича Будённого. ТӀаккха цигахь дийшира ас академи чекхъяьхча, получил должность, назначение, Грузинская ССР, город Кутаиси бохуш яра, командир батальона связи в полку связи 31-го армейского корпуса Закавказского военного округа. КхидӀа служба бича, Гуьржийра бича кхойсира хьо? ТӀаккха и батальонна хӀара, Горбачев винчу дам разрядка хӀара важа бохург доладеллачу хенахь, новое мышление бохучу хенахь, эскара зим дан долийна хьо Ӏедало. ТӀаккха сокращенеш яра. ТӀаккха и полк расформировать, естественно, я и расформировать йинчу хенахь Кировабаде, Азербайджанский ССР, командир отдельного батальона связи дивизии цига вахара со. Йо, эцу со шина шарахь команда деш волчу хенахь, начальник штаба округа вара Гнатюк бохуш, генерал-лейтенант, цо элира, телефон тоьхна, вай учебный батальонехь положение дика яц, хьо эцце ваха веза аьлла. Аса элира, со уже командир батальона вара пхоьалгӀа шо ду. ТӀаккха суна юха молодой комбат хила ца лаьа, со ца воьду аьлла. ТӀаккха цо цхьа а разговор дац, приказ есть приказ, дӀаваха веза элира. ТӀаккха Бакох яра и отдельный батальон учебный Закавказского военного округа. Эцце командир батальона хӀоттийра со. Юха эцце служить деш цхьа шо даьллачу хенахь, хӀара Андропов веана, ва Америкица йолу отношенеш зимма вон чу йиллира. Цара Турци, хӀокху Ближнем Востоке ракеташ хӀиттийнера средней дальности. ТӀаккха царна дуьхьал цхьа хӀума дан ма дезарий вайнчара. ТӀаккха йиъ ставка кхоьллинера Советский Союзехь. Западный, юго-западный, южный, дальневосточный. Оцу хӀора ставкехь бригада связи кхоьллинера. ТӀаккха как раз Бакохь и бригада формировать еш хилла. ТӀаккха оцеран начальник штаба вара бригады. Цо тӀаккха и батальоне а веана, эццахь шаьш керла бригада кхуллуш ю, эццахь замкомандира бригада ван еза хьо, элира соьга. ТӀаккха тем более полковничий должность яра, тӀаккха со реза а хилла, тӀаккха оцу Бакохь первый замкомандира бригады, начальник штаба бригады ставки главного командования войсками южного направления. Суьрташ дан дуй хьан цигара? Суьрташ ду сан цигара. Хьан да. ХӀинца хӀара долу сурт ду, бригада формировать йина, оцунна знамя луш яра, боевое знамя. ХӀара волу представитель ставки ву, генерал Ефремов. Цо знамя вручить еш иштта дара и сурт. ХӀара академи ю? ХӀара выпуск ю академи. Командир бригады ставки присяга оьцучу хенахь, эццахь даьккхина сурт ду хӀара долург. Эццахь ву со метта. Командир бригады. Ю тӀаккха тхан командир бригады, иза Украина дӀавахана, ша украинец вара и. ТӀаккха цара со цуьнан метта хӀотта веза элира. ТӀаккха хьо ма-дарра ала ахьа, иштта лакха дарже ваьлча, нохчочунна чӀогӀа хала дарх. Ю тӀаккха событеш йолаелира Сумгаитехь, тӀаккха эццахь Ереванехь, эццахь полностью боевой действие яра эццахь. ТӀаккха эццу хенахь дукха нахана оха гӀо дира эццара дӀабохуш. Дерриге оьрсий, тӀаккха эрмалой, уьш буьтуш ма бацара эрмалоша, оцу азербайджанаша. ТӀаккха со эццара дӀа начальник факультета Киевского высшего инженерного училища связи вахийтина. Эццахь цхьана шарахь бен ца Ӏийна со, бакъдерг аьлча, тӀаккха советский Ӏедал дуьйхи. ТӀаккха цара соьга военный присяга эца деза элира. Аса элира, аса военный присяга эцна. Хьан украинцаш боху я? Украинцаш боху. ТӀаккха цо, цара езжайте, в свою Москву, элира. ТӀаккха Москва веача, тӀаккха суна эццахь дарж первый заместитель начальника войск связи Приволжско-Уральского военного округа цига ваха веза хьо, элира. ТӀаккха эцце вахана со, юха тӀаккха цул тӀаьхьа начальник войск связи округа по второму штату эцце хӀоттийна. Со пенсия ваьлла цӀа веанчу хенахь, оцу юьртарчу наха со директор совхоза хӀоттийна. Итогом 2002 года первое место в республике яьккхинера госхозо. Ахьмад-Хьаьжас машен елира суна эцу хенахь за первое место по урожайности. Юха тӀаккха хӀара вайн правительство формировать йолаелча, хӀокху специалист бацара Министерство транспорта и связи. Цига вахара, элира соьга, на должность начальника отдела связи и информатизации. ТӀаккха министерстве вахана со, тӀаккха эццахь цхьана ялх шарахь болх бина аса, юха тӀаккха и Вайнах телеком кхолла гӀерташ бара уьш тӀаккха. Эццахь ахь гӀо дахьара аьлла, эццахь тӀаккха президент компании вара со эццахь. Иштта. Хасол-тӀа доьзал? Сан доьзалехь, хьан сий Дала дойла, цхьа кӀант, цхьа йоӀ ду. ЙоӀ Астраханский медицинский академи чекхъяьхна, марехь ю и Гуьмсехь, но цуьнга болх ца байтина цара. КӀант, цул заманан кӀант ву, оцу Ивановский университет чекхъяьккхира, факультет социология. Юха тӀаккха и чекхъяьккхинчул тӀаьхьа белхан меттиг кема яцарий. ТӀаккха со волчу министерствохь иштта белхан меттиг яра. Цига вигна и. Юха тӀаккха по линии связи хилчи, не помешает аьлла, ростовский филиал, Московский технический университет связи и информационной технологии, и чекхъяьккхира цо. Тахана цхьа бизнес хӀуманаш лелош ву-кх иза. А бераш ду вай? Внукаш бу. Буй? БархӀ внук. Да, дукха вахийла. И бахам бу, и бахам бу. Хасолт, школашкахь, институташкахь тохарам дара синца, ду дац а суна. Иштта, эпсар хилча, дукха шерашкахь эскархь гӀуллакх дина, кхойкхуш, кегийрхой болчу цига кхойкхуш, гӀуллакхаш леладо тохара. ХӀинца дан ду иштта? Дера, тхан юккъера школа ю юьртахь, гӀалигахь. Эццахь, директор школы сих-сиха кхойкху со, учительш хьалха, бераш хьалха, къамел дой соьга. Бераш чӀогӀа дика ладугӀу соьга, учительша ладугӀу соьга. ХӀунда аьлча со эццахь лелла волу дела, суна цхьа хӀума хаьа моьттуш хир бу-кх уьш. И хӀума сих-сиха дӀа хаьа моьттуш бац хьуна, хаьий хууш ладугӀуш бу уьш. И хир ду. Аса доьхна хӀун дийр дара царна? ТӀаккха и хӀума долуш ду школехь. ТӀаккха аса 6 шарахь, хӀо вай, нефтяной преподаватель вара со, старший преподаватель, преподавать дира аса 6. Институтехь? ХӀаъ, хӀаъ. Нефтяной яц вай, цигахь. Аса промышленная электроника, телеуправление передачи данных, тӀаккха, система документальной электросвязи, кхо предмет хьоьхуш вара со. Эццехь оцу студентийн чӀогӀа интерес хилар. ЧӀогӀа чолхе предметаш ма ю уьш. Уьш чолхе йолу дела, со специалист волу дела, ма еллера уьш, хила ца, пригласить винера со цара. ТӀаккха чӀогӀа интерес хилар церан, оцу студентийн соьга сих-сиха. Иштта и хабарш дийцийтира цара, хеттарш дора цара соьга. То есть и воспитательный болх таханлерчу денахь, сайн ницкъ кхочуш дан деш ву-кх со вайн тӀекхуьучу. Хьажал, хьан, дуккха шеран зийдалар ду, и дайта йиш ма яц, цхьанна дӀадала ца деза иза. И чӀогӀа дика ду ахь деш, чӀогӀа дика ду. Кегийрхой, тахана кхетош кхио беза цхьана масал тӀехь. Хьо санна волчун масал тӀехь, кхечеран масал тӀехь. Хьажа, иштта шуна, иштта дешна шуна, эцу меттехь оцу даржашкахь хилла, кху меттехь эццахь хилла, хӀокхузахь хилла, оцу гӀуллакх чекхваьлла, цуьнга ладугӀу, и кхирниг хила гӀорта ала муха ма деза кегийрхошка. И дика ду. Хьуна баркалла, Дела реза хуьлда, таханлерчу къамелехь дакъалацарна, Хансолта. Гур ду вай доьхна.